Hello. Mun tuamtuam a om Zomi u le nau kuamah peuh i dam tak hiam o? Zofai channel panin ah hong muak ing ei. Tuni Pu Nang Lian Thang, Pu Tang Nang Lian Thang tawh khatvei holimna zomto kik ni. Tuni bang nong kiging hiam o Pu Thang? Tuni bel sang kah lai-a ka laisim bu khat le tua ciang kumpi na ka sep ciang a ka first posting pen Kanpetlet, Tawngpai Kanpetlet a ka sepna ka phut khat khak pawlkhat hong gen nuam ing e. Aw, aw. En, tua kong gen ma-in ah, ka pute nidang a Mindat khawng ah, Kanpetlet khawng ah kumpi na sem a na om ngei uh ahi ve maw? Tua a om lai uh a bel amau ang gen ngeina khat a pen thuman takin om in, amau tawh ki-it takin om leng bel bangmah nawngkaina om loin, ahi zongin amau a gan khat uh ahi zong mate. Sukhial kha leng ahih kei leh zato siavuan khawng, siamah khawng a omte zong in ah, cina hong puakte khawng pen damsak zo kei kha lehang, heh mahmah in khat veivei ciang a, ka mi uh a sih, nong sih suahsak uh cih dan khawng a heh thei khawng zong om cih dan maw? Aw. Tua le amau le amau mahmah nangawn pen bel khat teitei thuman lohna khat om a, kisihsuahna khat, liamna baina khat nei le amau phu kila cihna maw? Kawlpau in galesa ci cihna. Amau tanaute khat teitei pen suam lum kik cih dan pen om ngei hi tuak ei ve maw? A langkhat lamte maw? Tua dan pen, tua ban omna hi cia kigen ngei cia tua pen lamdang sa zong sei un sang ngei e maw? Tua le party kawngsi hun lai-a, party kawngsi hun lai-a pyine tayatuji okkatha a sem maw? Gyi Gui Shing a cih khat om ahi ve. Oh, he, U Gyi Gui Shing. U Gyi Gui Shing i. Pyine tayatuji okkatha U Gyi Gui Shing pen Mindat a, amah Mindat pana Khalkha tayatuji a sem a om e maw? Kite, nainganyi a kitel in a Khalkha a sem a om pen. Ni khat ama inn ah a Mindatte khat mah zin tung e. Tua ama Mindatte khat mah zin tung in tua a zin pa pen a inn ah om om in ah ni khat ciang a amah pen thah ding a suam mawk e maw? Oh, U Gyi Gui Shing pen thah sawm. Thah sawm mawk. Oh. Tua a kitawng, kitom kei uh in a tua ciang a U Gyi Gui Shing a that kha lo lian bek hi in a tua ciang a palikten man e maw? Tua a hang pen bang hiam cih leh tua a that ding pa i tanau lamte khat pen U Gyi Gui Shing lamte khat in a sukhial kai tam maw? Ahi a tua pen a tuate innkuan hi lo in a amau lak a bang ci dia a lian pen khat pen suam ding a Khalkha a pai ngiat e ve. Oh, a inn bang va tung phot zen maw? A inn bang tung zen in a. Oh. Ka cihnopna tua thu pen pyine kawngsi, party kawngsi hun lai cih pen a sawt nai lo hun lai e ve maw? Tua lai nangawn a tua bang om ahih ciang a pen ei lam a te, tua lam a a omte pen kidawm mahmah tek e maw? Tua dan cih khat pen experience neite gen tuamtuamte mate. Ka zang ngei tua phawk kha e maw? Tua le kei neu lai-a thu tawh kituak a ka gen nop khat bel bang om hiam cih leh kei zong ei mite khat innkuan khat pen ko Kanpetlet a om teng in ah, ka kepna thu maw. Tua hong gen nuam kai ve. In tua kong gen ma in ah ka neu lai tua tan 9 tan 10 lai a laibu khat, sang laibu khat Kawl lai a kisim khat om ai ve maw. Tua laibu min pen Myanmar Sa Sakabi Paungchuk kici in ah. Kawl lai Burmese, bangci a Kawl lai bata yat tawh kisai a, laisimbu sungah pen article tampi tak ki-at e maw. Tua article te sungah pen Teng Phe Myint a ci, Sa Ye Sia Teng Phe Myint, amah naingan yi tama Kawlgam ah a minthang mahmah, Sa Ye Sia la a minthang, naingan yi tama la a minthang mahmah. Teng Phe Myint i lai-at sawngpa khat zong tan 9 tan 10 lai a lai kihilh kha e maw. In tua ama i article a min pen Taunggyi Power Out kici. Oh. Taunggyi Power Out. Sim kha ngei mai ngei kei zong. Taunggyi Power Out cih ciang a bel, mual a sang penpen haksa pi a i kah hangin ah, tua mual dawn i tun ciang a, tua mual dawn i cih pen i khe nuai a om hi, i khe sik nuai a om lel hi cihna maw. A khiatna pen Taunggyi Power Out ci hin. Teng Phe Myint i at ai ve. Ai, tua pen a lai-atna i a background pen koi teng mun kawka a thiam cih leh Kanpetlet khua le Victoria mual tangthu tunga a chikhana at ai ve Teng Phe Myint in. Tua Sa Ye Sia Teng Phe Myint i at sungah pen, Kawlgam ah mual a sang penpen a khatna pen Kachin Pyine a Khaga Burasi mual kici maw. Tua ciang a Kawlgam bup ah a nihna a sang penpen Victoria mual hi in ah, pi 10,000 val sang in ah. Tua Victoria mual pen Mangkangten Victoria mual a ciapteh hi in, ahi zongin ah amau hi Kanpetlet te i min a bel Khonutum kici ai ve. Khonutum. Khonutum ci in ah, Kawlten bel Nanmah Tawng kici. Tun zong Google Map khawng a en leng pen Nanmah Tawng danin om zaw, Khonutum ai kei leh Nanmah Tawng a om maw. Tua thu pen Teng Phe Myint in at in tua mual a kahna thu khawng at cia, tua lai a pen Ne Pai Wandok, Cin Suan Dal a om lai. Ne Pai Cin Suan Dal in amah a hehkhanna a zindona thu teng khawng tua Teng Phe Myint in at pen tua sim kha ngei kai ve uh, sang naupang lai a maw. Ayang tua ka sim lai a pen ken zong ka ngaihsutna, ei Zogam ah a sang pen mual, Kawlgam ah a sang pen nihna mual Victoria pen ni khat ni teitei te kah nuam ing cih lungsim khat nei e maw. Tua le Sa Ye Sia Teng Phe Myint a cih zong pen hi lai-at siam mi minthang khat e cia mu nuam ing cih khawng a ka lungsim ah om ngei e maw. Tua om ngei pen bang om hiam cih leh college sang naupang hun ka sang kah lai hun uh a ka lawm Gin Do Lian te, tua ciangin ah i lawm Khai Za Cin te tawh Sia Teng Phe Myint tawh kimu kha in, kithei kha in ah, tua Kokkai Lan Dau a, nidang a i party thana cho lui a, tua gei a Hai Zuam a cih Sen an sai khat om ai ve. Tua Sen an sai a pen kha khat a khat vei nih vei kha sial phial a kimu kai ve ua Teng Phe Myint tawh. Tua pan a pen Teng Phe Myint tawh kilawm ta kha kai ve ua maw. No tawh hi leh kum bangzah bang kikhai ding na? A kikhai, khangual buak pate gual maw? I pate gual khawng hi na, a hiang amah pen naingan yi tama i cia ei tainta sang naupangte pen hong hopih den in thu tuamtuam zong amau information khawng la in ah, amau a tuitung khawng zong gen in cin. Tua lai-a pen bel ko tua kigual a tapa khat pen hong tonpih lengleng zel e maw. Tua a tapa hong tonpih pen Ko Han Ta Min kici ne maw. Tua Ko Han Ta Min, Han Ta Min. Tua Han Ta Min pen NLD, Daw Aung San Suu Kyi te sunga NLD CEC sunga a makaipi a kihel hong hi ai ve maw. Oh, hi ta maw, ta khang a. Tua ai cianga NLD sung banga khat i ငြိမ်းချမ်းရေး hun cia ka kimuh kik uh cianga Ko Han Ta Min bang ka gen kik le na thei lai bilbel e maw tua na. Oh. Nuam lian ding e tua. Tua ai cianga ka lungsima Victoria Mual ka kah nopna hanga Victoria Mual la tung ngei, tua taka la na sem ngei, sai sia teng phi mi tua zong ki-it kiholim ngei cih, tamveipi kiholim ngei cih zong pen i kei a dinga experience neihna khat hi cih maw. Tua hong gen na sun mang khat tang tung suak ve. Ai ve a lamdang bilbel a. Tua le 1979 kum cianga kei MA ka man cianga kumpina application ka ten le tua a beisa i gen dan ua 10,000 val lakah 97 kitel in 97 sungah kei kihel kha in ei mi li, ei li mi li kihel in tua lakah kei khat pen kihel in ah, revenue officer cih maw, အခွန်ဦးစီးမှူး za tawh ka ngah cianga ka first posting pen bel Kanpetlet ai ve. Oh, hi pah giam maw. Tua Kanpetlet tungin, Kanpetlet pen tua lai-a Mindat pai in, Mindat pana Kanpetlet a kipai hi na. Tua taka pen mawtaw khawng om mengmeng lo ahih cianga lamto set, lamto set lo, i local set tractor te. Tua local set pite i tractor, tractor te nunga pen singpek golpi khat kipha hi na. Tua singpek tunga ka vek ua passenger a bawm kei. A kibawm kei hin. Tua dan tawh ka first experience revenue officer pen Kanpetlet ka pai cilna tua dana tungin ah lamkal a khat vei bang kibung zawzen ai ve tua lampi hoih lo la. Maw, peuhmah. Tua a mi bel bangmah ci lo maw? A mi bel bangmah ci lo e, amah. Tua nawi lua i cianga maw, tua lampi lua i cianga. Tua khit tak, peuhmah. Tua dana pai to in, tua Saw tungin ah, Saw pana Kanpetlet kah to in. Tua Kanpetlet ciang bel mawtaw tawh, mawtaw hi lo in tua set lamto, local set pi tawh kah to in pen. Tua local set pi tawh kah to pen, a kho kimuh masak pen ah inn khat, phungzi sang khat om in ah. Tua tung in ah, tua ciang a tung ta, mangtan cia kai lai diam ka cih leh, a tung ta hi ci mawk e. A tung ta hi ci ciang a khua pen na neu lo mahmah in ah. A khua tung in a tung vat ziau maw? A tung vat ziau in, ci mai ni ci leng, sikang in zong na tam khol lo e maw? In, amau pen, tua laitaka 79, 80 pawl a pen, khualui Victoria mual tawh kinai, mual dawn gei a Kanpetlet khua pen a lum zaw deuh ci a, tua men, a khuathak a kituah laitak uh ahi ve. Tua khuathak a kituah laitak a cia zum khawng mang khawng zong pen tua khuathak a kituahna, kei zong tua kihel kha, tua hun lai a tung kha ing ka cih nopna maw. Tua khat pen a mat te a phawkna khat nei in. Tua le အခွန်ဦးစီးမှူး ka sep kawm a pen, Kanpetlet a tua lai a pen RC zong om lo e maw. A ve, tapidaw hi na. Tua tapidaw a pastor zong pen Khalkha lamte khat na hi sawn hi na. Tua le, ken biakinn huang dinga kei authority tawh biakinn huang khat maw, grant bawlsak e. Oh. Tua pen tu dong huang golpi khat, biakinn huangpi khat pen kei hang a, kei hang ka ci, kei vai, kei piak theih ahihna tawh ka piak pen tu dong a kipsuak ahi ve maw tua. Tua khat. Na phakik nawn kei ni ta maw tua na nusiat zawh. Pha nawn lo e, pha zo nawn. Tua khat pen ka phawkna khat om maw. Tua le tua Kanpetlet i cih pen khuaneu mahmah i cianga, kei pen a khuan usi mu hi na, ei mi sungah pen tama usi thana pana U Ai Khen, Tuithangte U Ai Khen maw. U Ai Khen i cih pen nidanga Tedim a kawngsi a sem ngei hin, Taine pine a zong bawlung a pa siam mahmah khat maw, tua hi. A zi pen Lawm Kam Cing cin ko Tedim a amau lawmte teng tawh pen a kithuah ngei e. Na vilvil in a, tua U Ai Khen Thangte innkuan maw. Tua ciangin a Sezangte Dal Za Kam a ci, Sezangte Dal Za Kam zong tama usi thana mah maw. Tua ciangin a Kim Khan Mung a ci pen Tedim pan hin, te a i thana om in a, ama inn a kei a tung kai ve Tedim te kai ciang maw. Ila, kei le kei a inn ka vaihawm ma, ama kiang a tung hin, Kim Khan Mung te innkuan. Tua ciang Pangzangte Pu Kam, Kampi a ci, a zi pen tua Yote khat tawh kiteng in, tua Kampi om in, tua lo pen tua i lasiam Sia Thawng Kim a ci, Lawm Thawng Kim maw. Lawm Thawng Kim pen ama Cinan mu ai me. Cinan a ya sin amau innkuan tawh ci dan ko teng pen nipi an a kisim khawm den. Amin ka innpi dan ua, Sezangte pa Dal Za Kam inn a, a inn pen ama kuna inn a inn sa inn lam. Inn sap ding khawng om lo ai ciang amau lam tawm uh in maw. Huang khawng nei in saipiu i khawng hoih taka bawl in, innpi mahmah om in ko zong innpi a nei tua teng pen. Tua cianga khuakim khawng pana zato siamahte, sangsiate, a tuamtuamte pen Pa Kam Dal Za Kamte inn mai zin a nei a, i zin tung tek uh ai ve maw. Tua cianga ko bel myone usi mu ka hih mah bang ua, thana saya usi mu Kawlte teng khempeuh tawh zong innkuan khat a kibang hi in maw. Tua le i zato a siavuan, seyong o siavuanpi pa le a zi pen zong a nih ua siavuan hi na, Doctor Teng Zaw kicin. Tua tawh zong pen ki-it mahmah bilbel kai ve ua. Doctor Teng Zaw pen a pa pen Colonel Chit Khaing kici na. Colonel Chit Khaing i cih bel 88 lai-a Tamu Mia kawng sawng sungah kihel ngei khat hi. NLD hun ciang amah zong a makai galkap, NLD galkap support te laka makaipi khat a om ahih cianga, 88 ciang bel, 88 hun cianga Aung San Suu Kyi tawh, U Tin, Bogyoke Tin U tawh, U Nu tawh cih dan tua teng pen naingan i gawng sawng teng khempeuh tawh ka kimuh nadinga lampi a tuamtuam maw. Gentehna Wunyicho U Nu tawh ka kimuh a, ka kiho nading ua lampi hong kihon cih dana. Hih NLD a Aung San Suu Kyi tawh ka kimuh theih nading zong pen hih ka lawmpa Doctor Teng Zaw i pa Colonel Chit Khaing i hong introduce tawh a kilut thei vilvel in maw. Cih dan. Amah Doctor Teng Zaw bel ko neu lai-a Saint Paul a ka kah lai ua ko border sawng a ko sangah senior zaw pawl hi in. Saint Paul thuat kei uh cia ka kihoho ua le kithei siam kik bilbel e cih dan maw. Tua dan teng tawh a om kai ve ua. Tua le ni khat ni cianga bang thu hong piang hiam cih leh, Pa Kam Dal Za Kam in hong sam in a, ko a Zomi U Ai Khen te, Dal Za Kam te, ka vek ua, vai thupi khat nei kai cia kikum ngeingai in. Tua thu pen bang hiam cih leh ama a zinte mate. Ama a zinte innkuan khat pen a ci na lua in ah, am mang in ah. Hi Kanpetlet ten thah sawm maw, thah ding a. Thah sawm ahih ciang tua vai pen i vaihawm loh phamawh ding hi cih thu khat hong om ahi maw. Tua thu pen bang hiam cih leh Kanpetlet ne Victoria mual i a langlam a om khuaneu khat ah ei mi midwife a sem numei khat tawh, sangsia a sem pasal khat tawh, taneu khat nei in amau a innkuan a tua tengah a om pen ni khat ni ciang a ci uh na gawp e maw. Ci uh na gawp in a pa uh bang pen a ci na in ah, a ci sa gawp ahih ciang a tau gawp in tang zo nawn lo ahih ciang a, a khuapih ten a innkuan uh a tal tawh zawng maw. Puan tawh tun in ah singlawng tawh hin tawh Victoria mual dong a hong kahtohpih dan uh ahi ve. Victoria mual kahtoh to in tua pen a zi la a tangek tawh bang tawh tua mah hong kahtoh to pen Victoria mual dawn a tun tak cia thakhat thu a hong hai gawp in a puan teng khempeuh hong suahkhia in tua bel a gen kik uh maw. A gen hong suahkhia. A pau hi ve maw tua pen. A pau pen. Tua khit ciang a hong kitom gawp in mi khong bang ia, vua nuam cih khong maw. Aw, mi khong lai gawp maw. Tua ciang amau man ngeingai uh in tua a mat khit tak ciang a tua kawm a a mat sawm khawng le taitai in tua tawh Kanpetlet khua hong tun ciang a amau man zo uh e maw. Zo in tua pan a zato puak uh, palik ten man in a tua zato puak. Zato a siavuan ten a zato a khaukhih e maw. Aw, mak peuh maw. Khaukhih in a sit in a siavuan pan pen hih pa pen na vak nawn lo hi maw. Na vak nawn lo ahih ciangin a zato maw. Ei pau in bel seite za si zong suak ven cin Kawl pau in maw. Tua Lungsim man lo, lungsim buaite zato maw. Lungsim dam lote zato a puak dia siavuan pan lai at in a. Tua pen thakhat thu a kitom e maw. A khau teng pha can kitom mangin tua pan a khua sungah hong buaisak ngeingai cia khuazang ah pen mi buai ngeingai e maw. Tua le tua kawngsi ten pen palikte kiang gen in palik ten pen amau kaplup sawm ta e maw. Kaplup sawm cih pen bang hiam cih leh amah lungsim dam lo ahih cianga zato a kipuak ding pen a tai hi ta ahih ciang maw. Tua a tai ahih cianga pen pimeih mate. Kapkhuan kipia e, kapkhuan i cih cianga a khe zong kap thei liamsak ding man ding ahih kei leh lah a kaplup mel kithei lo ciang a khuan pet khin ta e. Tua ahih cianga tua bang thu teng a om cianga ko kawngsi zuma meeting tu in a amau bel hong sam uh in a ko ei Tedim mi a om zaw deuh teng hong sam ahih cianga ko pen ka ngeina uh a tua man hih pen kaplup ding lo nga a dang om lo tua hi kei leh hih pan ka mite uh inn le lo ahi zong mate na khat teitei hong suksiat khakha le pen no Tedim mite in thuak ding hi uh teh ci e maw. Tena i gen a phu la ding e maw. Phu la ding hi ta. Phu la le hong pen a kua a kua no thuak ding hi hong ci ahih cianga tua pana pen warning pia ta e. Tua nong piak cianga tua cianga kei zong le u Ai, kei le u Ai Khen a dika ina. Tua pen bang gen kha ma ငါတို့လူ မသတ်နဲ့ Kawl pau in ci leng maw. Ei pau in ci leng maw. Ka mipa hong thahsak kei un. Ci. Ka mipa hong thahsak kei un, ko le ko in kikem nung ci giap e maw. Tua ciangin ka mipa hong thahsak kei un, ko le ko in kem nung ci in. ကျွန်တော်တို့လူ မသတ်နဲ့ ကျွန်တော်က ကျွန်တော် စောင့်ရှောက်မယ် ci in. အဲ့ဒါတော့ ခင်ဗျားတို့ လုပ်နိုင်လုပ် မလုပ်နိုင်လုပ် ဖြစ်ရင်တော့ ကျွန်တော်တို့ အဆိုမဆိုနဲ့ hong ci in maw. Tua teng tua tak cianga lawmpa pen ko teng in zon cih taka zong e. Palik ten bel khua pen လုံခြုံရေး lai in, ahi a, amah pen gam sungah tai mang e. Oh, mawk peuhmah. Gam sungah tai mang in a, tua le i a zi pen a tangek tawh pakam dal zakam tena om ai cia ko giahpih zel e. Giahpih tena amah pen zan tak cia a zi kiang khat veve hong pai, a kei le a zi tawh kiciam un a zi tawh va kimu sim cih dan e maw. Tua dan, tua pen sun thapai mangcip koi a om hiam cih kithei lo, i zonzon hang mu lo. Zan tak cia dam taka sing amah tua lai pen a khua uh pen neu ai cia i huan khang khawng pen gamlak hi pah ziau e maw. Tua cianga ko zong tua pang kawikawi in a khatan ni hi sawnsawn tun zong ka mit kha mu e maw. Khatan ni a khavang nuai a ko pen bu kawikawi in pai kawikawi in a tua cianga gamsa tuamtuam ham e maw. Ka bil kha zong za lai gamsa te ham in gamsa hiam sangak hiam bang hiam a ke a bang ganhing hiam cih pen ngai zel in tua le amah zong pen ganhing ham khawng a hong ham in cih dan e maw. Lai a maw. Tua dan hin tua le a ni khat cianga man zo kai ve ua. Tek ua man huan in a tua pen amah zong a puan zong na om lo e maw ci mai ni ci le. Oh, an khawng zong na melmel kei ve maw. An khawng pen ne mel lo ai ve. Tua le nipi kal khat bang ai dia ni bangzah bang sawt thei ding. Nipi kal khat dektak mai hi cin. Nipi kal khat tak sawt cin cin maw. A hiang tua kip sawt mah. Tua man in tua ka mat khit tua tak cia ko pakam dal a kam ten ko in tua kem in tua pana bang hi ka hiam ci le. Kanpetlet a zato huang sunga khuakim pana zato kah dingte hong pai cianga amau le amau an huan kul ai cia tua an huan nadinga an huan buk khat kibawlsak ai ve maw. Tua an huan buk sunga thongdana bawl in koih cip e maw. Tua koih cip in tua pana an piapia kai ve ua. Tua lai-a pen ka ngaihsut kik ciang tua 79, 80, 81 kim cih khawng pen telephone khawng pen a om lo hi mai tua pen. Telephone om nai lo en cianga tun bel mun khempeuh ah cell phone khawng kizang ta in. Tua cinan mu lawm thawng kim in cinan a ki-ak uh cia cinan a zaih ngekngek e. Tedim a, Tedim kima khua amau i tanaute a manlang in hong pai un hong la un cia, bang ci dia, sikhau sat maw. Telegram ci dia maw, telegraph. Telegraph pen sat in a. A tua pen ei pen a tangzang zaw deuh cin a zana cing kha e maw. A tuna bel a papi zaw deuh teng cing ai cia kei bang zana laupipi a cing den e maw. Pen amah pen tawh a kongvang khat a kibawl ei tua pana ong en in ong mit gau gawp in mata. Ham vava kei in ta ong et ci ta ong in hi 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 khong cin a mit khong sal in tua pen ken zong en gegan Jesu mit tawh dam cih dana thu ngetsak in kei amah la kitom kei cih dan pen tu dong ka mit kham e maw. Tua teng tawh ka hi uh leh dam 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 a ong hoih ong dai pian e maw. Tua le zatui khawng bel pia veu te maw. Zatui zong zatui siavuan ten zatui sun. Zatui khawng a ne nuam vet lo ka man in a zatui sun cih te pawl dan e maw. Tua le i a sanggampa ong tung e maw. A sanggampa ong tun ciang bang ci dia a sanggampa in ciahpih ci mai uh maw. Ina siavuanpa pen ka lawm aih cianga i ama i siavuan thaukhah sa teng khelsak e maw. A cidam lo hi cia khel nawn lo ina maw. A sequence tawh mate. A cidam lo cianga a dam lote zato a puak ding ci laidal teng khempeuh phiatsak e maw. Tua hi kei le amah na sep tan ding e. Tua ciang amah pen a nupa ua transfer tawh a piangkhia innkuan bup-a maw. Tua pen ka mitkha la om e, la mangngilh keng e maw. Ka gen nopna pen bang hiam cih leh, ei mi khat pen ei mi tengin ei le ei i kihuh ding hun om ciang a lo lo, a lo lo i sep lo a phamawh hun ciang pen luangkham liang mah a mata ei zong pen hong suam lum thei, ei nangawn hong ei mai a, a liam thei, a si thei ding zah dong a pen a luang i pham kul e maw. Tua dan khawng zong pen ut ta kei leng ut ta leng i cih minam nasepna khat a zong ahi hi maw kai ciang maw. Tua pen ka mangngilh ngei lo thu khat om hi cih maw. Ahi zong a, kei sawngpoh khat a pen bang om hiam cih leh, ka neu lai a, a mia cu sawng ku cu awng cihna. Ken bel a mia cu sawng ku cu awng pen man lo hi ci kai ve maw. A mia a cu sawng ing ku cu piawng me. Ai na. Piawng ye man lo hi se ai ve kei a pen. A mia a cu sawng, a mia a cu sawng ku cu awng hi lo. A mia a cu sawng ku cu piawng, piawng ye man lo cihna hi maw. Tua ciang a Lai Siangtho sung thu a bel, a Lai Siangtho pen a lehlak ci ba kei na. Na vawh bangin na at ding hi cih ciang mate. Na vawh bangin na at ding cih ciang gentehna-in buh i vawh leh buh at ding hi ve. Na, bang hang hiam cih leh buh i vawhna thu pen, tua buh pen i nek ding a, i vawh ahih manin buh i vawh leh i tuh leh buh hong po ding tua ne kik ding ve maw. Ai na. Tua pen man ahi ve. Ahi a, na vawh leh at ding ci a mi khat i huh leh mate. Tua mi pan hong huh kik ding hi cih mun a pen kizang thei lo e ka cih nopna. Mi khat i huh leh pen ama kiang pan huhna lamen kik ding cihna tawh huh lo ding. Ai ve kei a. Ei hong pai kik pah lo. Piakkhiatna, ei lam pan tua hang a ka gam ka lei ka minam a dingin na khat teitei a kipiakhia nuam ing i cih ciang a, i gam i lei a ding, i minam a ding na khat teitei, na neu khat nangawn a i kipiakkhiatna pen ngah kik nopna tawh piakkhiatna hi lo hi cih maw. Tua ahih mana zong pen tuate innkuan kiang panin lungdam ing cih zong lamen la lamen tuan lo. Tuate innkuan i nuntakna pen mate. Bang ciang ci ko zong thei nawn kei ung e. Tua le Yangon ka tun kik ciang pawlkhat in a gen ciang pen gamdang ah, a innkuan in gamdang ah om cin. Tua le a koi khawng om cin zong ken thei tuan kei nge, la kan tuan kei nge maw. Ka cih nopna pen kei lungsim tawh mi khat pen ka huh khak a, innkuan khat i nuntakna a suahtak khak pen bel ka lungkim mahmah cih kong gen nopna hi e. En tua lai-a bel ka mipa hong thahsak ken a ci giap kai ve. Tuhun pau ni ci leng ka Zomi pa khat hong thahsak ken ci ding hiam bel thei kha. Tua lai bel a Zomi ci zong om tuan kei na. Ka mipa khat maw, ka mipih khat hong thahsak ken a ci giap kai ve maw tua. Tua teng hi Mangpi. Aw. Zang no peuhmah ei, no a luangkham phial ma na pang kei hi uh cin a minam itna tawh. In a Pasian thu in gen leng zong maw tawh. Nuntakna khat a honkhia hi mawk in minam vai na gen leng zong tua mah suak in a, amah bang lo khat hi na no hanciam no bang thil bang hon keke in lawmpa U Mong bang kei mawk hen lai hi leh a hua teng a om a Zomi teng ci mai ni maw, ei mi teng in a thuak lian ding hi mawk nei ciang ua. Risk pi khat bel la nei ve ua maw. Ai ve, ai ve. Hi mai, hua hun khawng a kipan a nang minam a ding a a na sem toto hi cin. Tua teng mah zong Pasian thupha hong piak hi lo dia, a thi khanpi teng, a bulpi teng. A minam a ding cih zong kici lanlan pah thei sam ken a hiam. I bang i na khat teitei, ei kiman theihna khat a om le bel a sem nuam hi cih dan lungsim khat bel kinei mai ve. Thupi peuhmah ei, zang nop peuhmah ei, kei bang Sia U Teng Payment tangthu tua dan in a ni kat kat a za ding kingaihsun het keng in a. Sia U Teng Payment lian bang bel tua laibu Chin Wei Te Ta Tai Tamai a sa a cih maw ta. Ai mah ve. Tua laibu, ama laibu ki reference mahmah, ki kuka mahmah ina. Ai me. Tua sunga Chinte pen, amau le amau a nilsam lo hang Zomi kici zo hi maw ta. Ci khawng tua i mite ni deih mahmah. Reference pi a zat mahmah pen tua hi maw kai ve. Ai ve, a tuate khawng zong hong kidongdong a, no le no bang kici nai uam ci khawng mah zong amah a research a bawl ngenge kei a, a laibu a mawk a thi kei e maw. He, he. In, tua hun laitaka a na gen khate na, maw ta, ko pen khamtung mi hi ung, maw ta. Ai kei le ko tua hi ung, ci khawng a dang a tuam khat na na gen leu zong, maw ta. Lawm pan tua dan a gelh ding hi na, tua hun laitaka Zomi hi ung, a na ci khate zong. Tulai Zomi a kideih mahmah ci mai ni hun khat ah. Tuate pen bangci dia gen kha mahmah uh suak ve maw. Hei. Nuam mah ngei le. Lungdam e, a ngai, a kuamah peuh lungdam mahmah e, tu nong ngaihsak den uh. Kimai, zom to zel ni. Kuamah peuh like le subscribe le share hong hisak lai vo. Topa mimal khat ciat thupha hong pia hen aw le. Amen.